Bismillahirrahmanirrahim, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Kita ke waduk Jatiluhur lagi, Lur. Kita belajar mancing di waduk lagi nih. Katanya lagi ramai ikan mas, Lur. Kita pakai ini nih, ikan geleng. Oke, Lur, lanjut, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Kopi nanti hidung gua, kopi hidung gua. Tuh hiji mah China seeutik. Mun bisa kami caian. Melengkung. Aiku upan. Jiwa Lur. Ikan mas, Lur. Nih ngalir gitu ape kahana ngalir gitu. Umpan merah putih, Lur. Atas merah, bawah putih. Merah putih. Mas alhamdulillah, Lur. Mantap jiwa. Us. Lur, umpan merah putih, Lur, hasil, Lur. Yang dimakannya yang merahnya, Lur. Ini sama. Masuk. Alhamdulillah.
ikannya udah ini lur, udah datang lur. Kita langsung pamitan aja lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun lur.